הײַנט וועל איך אײַך עפּעס שפּילן אויפֿן פֿידל. אָבער פֿאַר וואָס אויפֿן דאַך? פֿרעגט איר זיך. ווייס איך ניט וועגן אײַך, אָבער פֿאַר מיר איז נישטאָ קיין זאַך מער וווּנדערלעך, ווי צו קענען שפּילן אויפֿן פֿידל. נאָך הערנדיק אַ פֿידל, פֿלעג איך פֿאַר טעג אַרומגיין אין אַ הינערפּלעט מיטן פֿידל שטענדיק פֿאַר מײַנע אויגן. אבער ווען דער טאטע האט מיך געפונען, פלעגט ער מיר געבן א הויכן. דו מזיק, דו דארפסט זיך עפעס לערנען, און אט ביסטו שפילן זיך ארום, פאטשקען זיך. נאך אלץ האב איך זיך צוגעזאגט, אפילו דער שידוך זאל אפגיין, מוז איך האבן א פידל. אבער ווי מאכט מען א פידל? פארשטייט זיך, פון צעדערבוים. טא וואס טוט גאט? גיט ער מיר דעם געדאנק. האבן מיר געהאט אן אלטן הילצערנעם דיוואן אינעם בוידעם, איבער וואס די עלטער-עלטערן האבן זיך פאר דורות געקריגן. וואס שייך די סטרונעס? שלימזל, ווי זעהט עס אויס? פרואוון מיר דיר מאכן א פאסיגן שידוך און דו דרייסט זיך ארום שפילן מוזיק וואס איך וויל ניט ווינטשן אויף די אויערן פון דעם טייוול אליין. על פי דאס ווערטל אין אנאטעווקא, אויב מען וויל די חלומות זאלן מקוים ווערן, זאל מען נישט שלאפן. ווי האב איך ניט געזוכט מיין באליבטן פידל? האב איך זיך שיער ניט אונטערגעגעבן ווען איך האב דאס דערהערט. עס האט מיר אנגערופן, טאקע אזוי ווי עס האט געהאט א צונג, און אזוי ווי עס איז געוועזן אן אמת'ער לעבעדיקער מענטש. די מוזיק האט מיר דערפירט אין א הייזל, די שטוב פון נפתלצי באזבאראדקע דער פידלער און די 12 האלב-נאקעדיקע בארוועסע קינדער. נפתלצי האט מסכים געווען מיר צו לערנען בסוד אלץ וואס מען ווייסט וועגן דעם פידל, ווי אן אויסבייט פאר וואכנדיקע עסן. איר שוין געוויסט אז דוד המלך איז געווען א פידלער? און פאגאניני, אויך א איד, האט זיך פארקויפט צום טייוול פאר א פידל? דער פאראויסגאנג פון דער מאדערנע וועלט האט זיך אפשר נאך ניט דערגרייכט אונדזער קליינעם שטעטל, אבער אין אנאטעווקע איז רכילות דער טעלעפאן פון נאטור. ווען דער טאטע האט זיך דערוואוסט וועגן מיינע וואכנדיקע צוזאמענטרעפן מיט נפתלצי, האט ער מיר געזאגט, דו פירסט מיר אין מיין קבר אריין, שלום! עס וועט זיין אויס מיט דער קבצן מוזיק אונטער מיין דאך. די שדכנ'טע וועט זיין דא אינדערפרי דיר צונויפצושדכנ'ען. על פי דאס ווערטל אין אנאטעווקא, אויב מען וויל די חלומות זאלן מקוים ווערן, זאל מען נישט שלאפן. אבער איך זאג, קריך ארויף אויפן דאך. איצט לאזט מיר אייך שפילן א קליינעם ניגון.